pinggir tiga sana. Ada lah. Tiga lah. Yang saya yang jauh tiga lah. Ada dapat tapi. Ada tanah lah. Ada tanah nggak? Ada. Ada. Kan dia pilih itu. Ini tempat saya terberhenti. Ajang kunjungan Selangor, nomor repot, Bandar Baru, Bangi, nomor ini waktu. Ini bahasa diterima bahasa Malaysia, repot, nama Muhammad. Baca HP tengok apa di dekat. 10-20 Papan lama. ketika saya sedang memandu kereta di hadapan Yang akan ditukar. kelas Roller baru. berwarna perak Roller juga ditukar. Ini roller lama punya. Yang sudah siap rantai dipasang. Sekali roller juga. Ini tinggal pasang papannya saja. merampas kunci kereta saya dan mengarahkan saya keluar dari kereta. Sproket juga baru. Semua barang-barang milik saya dalam kereta Dan sekarang pindah sebelah juga. Dan yang sebelah sedang pemasangan roller kecil yang kap roller. Ini juga penting masyarakat yang mau lokap saya. Mau lokap sama saya. Ini komputer polis ha. Dia tender keluar. Sama dia barang semua sudah mari. Ini kawan-kawan Lagi yang pun sebelah tak tahu ini apa. Semua polisnya. rantai Ini belum orangnya dipasang. Ini Lagi sedang orangnya. pasang tahu roller ya Pak kecil. Ini polisnya. Tadi angkat telepon dia tanya dia punya handset tinggal sana ya. Memang rusol Liong. Saya datang ni, Pahang sampai sini yo. Daripada mentakap sampai sini. Betul isi yo. Ada dalam, lagi sembahyang. Masuk sini kan. Nah.
Santai kawan-kawan. Ini motornya itu.